Także no, oficjalnie. Pająk już zabity, a ja jestem Niklaus. I kontynuujemy zabawę. Pająk się rozpadł, taty w nim nie było, czyli wypluł. Ojciec został wypluty. Dobra, pozbierajmy wszystko co potrzebne. I co, teraz wszystko trzeba rozdupić w poszukiwaniu ojca. Tata. Tata, nie macie tu. Ojca ani śladu. Wciąż brak. Tata. No, wiecie. Chyba, że to jest na przykład Marcus Phoenix. Trzeba by się mierzyć z taką ewentualnością. Ale to nie... To fabuła by na to nie pozwoliła. Papełę się rozlał po podłodze. Cześć, steryt. No ale jak don't pop the pods, jak my mamy ojca znaleźć? No. Ty nie dupc mi sam. Tata! Może go tu nie... Co ty wyrabiasz? Oni głupi jacyś są. Fajnie wydupca amunicji. Ej, bez jaj. Oddajcie mi ojca. Tnij lancerem. Te mam ciąć. Ej. Czemu oni mi gadają, żebym ja ich nie rozwalał? Ej, no kurde. Ojciec leży jako masa kałowa. Kurwa. Ej. Papełę zjedzony, w kokonie złożony. Ej, what the fuck? Kate, over here. Kurwa, a ja miałem iść tutaj. A nie rozwalać te kokony wszystkie. No czoko. Pod looks new. Dobrze, że wiedziałem. O! Kurde! Może to tu? Oh God. Dad. Oh, come on, Dad. Dad! Dad! Damn it! Come on! Oh, come on! Come on! God damn it! Wait, damn it! Get up! JD, Dad! stop. Get up! Come on, Dad, get up! Come on! Stop! No nie godejcie, że on umarł. He's gone. A! A! Let me get his armor off! A! No, dobra, wyżygo się i żyje. Antyklimatyczna śmierć. Żyje.
okay, Dad. We got you. Wow. You smell bad. Fuj! In that pod. I was in their network. Network? What network? This whole goddamn hive. It's all connected. All the people they've potted. I could feel them. The locusts never died, James. Co? We figured that out. A, no w sumie tak. Kate. Your mother. What about my mother? She's alive. And she's not being treated like the others. Not potted. Where is she? Another grub burial site. It's not far. Take me there. Wait. Your people from the village. I felt them too. For a while. They didn't make it. Oh, damn it. Oscar. Kate. I'm really Mourning our friends isn't gonna help my mom. All right. What's the plan to get topside? You're not gonna like it. Wróć do transportera rudy. Ej, ale jak my mamy niby tym wjechać z powrotem? Panie, to se nie wrati, to się rozdupiło tam na ament. Ameno. Ameno dore. Dobra, ale Marcus żyje, to jest najważniejsze. Dziewczyna ma więcej jaj niż JD i Del. Potted. Tak, Did you tak. learn anything else? The original locust, the big ones, they're called scions. They're in charge, and they're using us to grow an army. So what the hell are we gonna do about it? We'll figure that out later. Right now, finding Kate's mom is our priority. Thank you, Marcus. Czyli locusty żyją, no w sumie szło się kapnąć, nawet z nimi walczyłem. No dobrze, no stary wróg, oklepany. Tylko trochę lepszy i gorszy. Czy lepszy i gorszy. Silniejszy w sensie. I obrzydliwszy. It's this way. Tu się musi coś stać. O! Damn it. Looks like we need to clear out these locust shells. No ja chyba nawet wiem jak. Before more scions break out of them. Okay, back up. I'll clear them out. There. Okay. Incoming Juvies! Sounds like a lot of them! Łociul. A. Sucking your pop. Oh, that left a mess. Good work. Now keep pushing ahead. Jadymy. Kurde, beka, That's it. We're clear. More shells. Let's move them. beka z typów. O shit. The loader's hit. Oh shit. Take out that snatcher. Taki dupny zaś. What? Snatch. Well, forget it. Just shoot the goddamn thing. Zaś nam ojca połknie.
Nie możemy sobie pozwolić. Aj! Ja. No, fajnie. O nie! W brzuch, w brzuch! W brzuch! Ej, wysrało. Ej, weź, idź. Back in your pod. No, zaje pasztet. Nature's down. Whoa. And so is the loader. Przygoda w łonie matki. All right, now let's just find an exit tunnel and work our way back. Został w środku granat. A może byłaby taka opcja, jakbym miał granat wybrany, jak się dawałem połykać? W sumie nie wiem. Any problems getting down here? From what I remember, it's a long ride. No real problems. We do have a way back up, right? Oh, yeah, of course. Ha! Łuk. I'll take that. Wezmę. Ha! I'll take that. I'll take that. Co to jest? Nie wiadomo. Du, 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 du. Zrzutnik. A, to jest to spoko całkiem. Watch it! Swarm up ahead! O, fuk. No i dobre. Patrzcie. Jep. Lock and load! Ale się to zatupcył. Ja. No, Niklaus Boyton nie żyje. Fajnie mi przybił szczałę do czółka. Ja muszę teraz się tak pilnować, co ja klikam. Up ahead! A kurde, zit. Ah! And that was unpleasant. Dobra. LOL? A, bo to się odbija od tego kurde ciula. Well, not a great time for this. Hey, somebody come grab me! Pomocy! Uuu! Uuu! Hold your fire. Najlepsze zawsze włażą mi na ślepo. Jakoś tak wyłazi. Okay, James. This ore transporter. What kind of shape is it in? On fire? On fire. Dad, I got this. What shape is it in? No... nieciekawy shape.
Hey, Marcus, we passed this guy on the way down. We're almost there. Markus synka wydziedziczy. Nie no, uratowaliśmy życie staremu, to mu chyba się cieszy trochę może. Fajnie by było. More up ahead. Then get ready. Co jest? A! Ej! O wy! Urwiszony! Get back in your pod. Pomocy! Gotcha. Get back here. We're not done yet. Ej! Ha! No. Come on. We're almost there. No prawie, ale... Ale panie, to jest zniszczone, jak my mamy uciec? Tu na pewno nie będzie żadnej walki, nie? To już po konstrukcji levela widać, że tu będzie spokój całkowity. Tu już nawet była walka. O, nawet jeszcze będzie. Don't let it get you. This whole goddamn hive is coming after us. Dostał. Dostał w ogonek. Cześć Julia. Snatcher's coming down. We gotta keep it back. LOL? Ej, od czego ja zginąłem? Ciężko powiedzieć. Coś mi się musiało złego stać. No, puść mnie, stary. No weź się. Stary, weź się. Dobra, wezmijmy se Krajzega od granata. Najprawdopodobniej. Another snatcher. Don't let it get you. This whole goddamn hive is coming after us. No, jakie Snatcher's coming down. pizdy. We gotta keep it back. Right now. Pomocy! Kurde, pomocy, pomocy! Lock it off. I oto dupca. Nie, nie chcę do kokonu. Nie, pomocy! Ja pierdzielę, jak oni zajebiście na ślepo strzelają. To jest... Aha. No, może byście... Coś... Lol, jaki bug. No, Niklaus z Boyton nie żyje, bo kurde... Bo nie. Zostałem wykupany gdzieś tam potem pewnie. I wróciłem, no i wróciłem. Another snatcher. Don't let it get you. This whole goddamn hive is coming after us. Kurde, to jest... To jest taka mocna broń, Snatcher's coming że down. aż się dziwię. We gotta keep it back. No nie udupię, no. Nie. Zajebala. Wysrał.
Kurde, zjadł go. Ojciec. Not a moment too soon. Tam jeszcze gdzieś jest sniper. Throw it frag. Zaś... Dobra, wysrał. Ej, ten jest jakiś chyba mocniejszy. No. Take it. Snatchers down. Time to mop up these drones. Zesrał się na amen. I see you, I'm coming. No, stary jeszcze... Get the hell out of here before any Stary more jeszcze show nie up. stracił Double time it to the ore transporter. umiejętności w rozdeptywaniu głów. Come on, come on! Ty robisz szamanie. Oni chcą, żebym szedł tam. To ja idę tu. Ha, jak poczekali. LOL. No dobre. Siema Ulter. Coś tam idzie za nami. Shit. More juvies. Ale gdzie? To się wyjaśniło. Czy my jeszcze są daleko? Chyba już nie. Nie, bo tu już... To było na początku za moment. Watch it! Juvies behind you! Dobra, lećcie, lećcie. Ore transporters up these stairs. No, cud scena. Czyli dobrze. Robimy. This is our way back up? You're coming. Aha. With me. James, we need a plan. Okay, fuel tank. Exploded. Control room? Destroyed. Hurry! We fly? Huh? Interesting. Also impossible. Maybe not. Nie czaję. Hey, I got a plan! And for the record, I had no input on this plan. Aha. Cable. Oni na tych linach chcą pojechać. Shoot! Oh shit! Ah, see? Lol. I told you this would work. This is not a good idea. Ja to dupca. Webbing, clear it out!
szalone pomysły. This mine shaft's falling apart! Ło. Holy shit, that was close! Jovi's incoming! Ha, lol. And Jovi's outgoing! Oh shit! Remind me whose idea was this again? Hey, it's the one from Dodgers. Just shoot the webbing! To ja mam strzelić. A, Got one! kurde, gdzie jest drugi? Ej, a, There! dobra. Whoa, whoa, what's happening? To... LOL. We're almost down! I can see the top! The fuck? Still not stopping! Don't care, they're gonna crush us! Let's take it on! Kurde. We're not stopping! We're not stopping! We stopped! Ja. And you said we couldn't fly. Coś się zdupi jeszcze. Albo nie. Ło, to było emotioning very much. Hey, Dad. You okay? Yeah. But listen, before we hit the other hive, we should think about backup. What? You mean Jin? No, a friend. Come on, anyone but him. Calling him in means a slight detour. A detour? What if we detoured on our way to you? Kate, I told you, your mother's That's right, you'd probably be a puddle of goo right now. Or worse. Oh, come on. There's not much worse than a puddle of goo. We're going to get her. Now. Dad, it's her mother. That burial site is twice the size of this one. You've been in her position. Did you wait for backup? Shit. No, tradycyjnie. Akt 4, rozdział 2. Bez objazdów. Ale tu ładnie znowu. Tamatolen, opuszczona elektrownia koalicji. Coś You pięknego. won't be able to see the burial site from here. It's on the other side of the dam. Come on. So, who are the four guys on top of that thing? No one. They represent the four sources of energy: water, air, solar, and gas. No emulsion? The dam was built pre-emulsion. Wow, it's that old. There's hardly anything left that's that old. Siema kaszanków. There are still a few things. Aha, bo to ta emulsja, to ona... O Jezus. Ona mutowała te... Ona szarańcze mutowała. Ej, działa wam to dobrze na streamie, czy ścina jakoś? Że nie, jest 30 niby. Coś tak ten podgląd czasem mnie robi w ciula chyba. Ścina? Są spadki klatek, tnie trochę. Kurde, to niedobrze. Nie wiem, może to z kuli tego ramu, ale... You know, a while back, looked Mam up how nadzieję, many że nie ma burial tragedii. sites there actually were, and I got a big old classified.
There were dozens of them. Maybe even hundreds. They can't all be infested, right? Well, we're gonna find out, one way or another. Bo mi to działa zajebiście, tylko że to jest te przechwytywanie jako monitor, no jest do dupy, nie? No ale inaczej nie idzie. Kiedy RAM przyjdzie? No na razie to nie ma co przyjść, bo nie mam RAMu. No niestety, jakby tam grę szło normalnie przechwycić jako gra, to by śmigało w 60 FPS-ach, a tak czasem jest 30, ale czasem to 29 spadnie na OBS-ie. Przepraszam. I to wtedy tak mniej płynnie działa. All right. That service tower will get us to the dam. Shit, wind flare coming in fast. Ciekawe jak graba to przechwytuje. O! But we gotta move. How much time do we have before that thing hits? Not much. Swarm! No nie. Take him out before the wind flare hits. We don't have time for this. I got a doobie! Back at your pod. Nope, out. LOL, nie mam amunicji. Ledwo wyszedł z dziury. Już musiał umrzeć. Tragedio. No, tak to można. Czekaj. Jak najbardziej, ależ oczywiście. Down to the riverbed. Dobra, weźmiemy sobie mocarza. Zwanego też młocarzem. Młocarz. Tak jakby ktoś z takim dziwnym akcentem wymawiał słowo mocarz. O, jak zajebiście. Oh shit! Too late! Wind flare's here! We gotta push the tower. We can take shelter there. Swarm! Up ahead! A, tu idzie, patrzcie teraz. Patrzcie na ten motyw. Throwing frag. Nastąpiło tak zwane wykorzystanie żywiołu. Lock and load. Back in your hole. Red flash getting worse. We gotta keep going. Fight through them. Kurde, ale ta pogoda to im wyszła normalnie no, grafa jak w Uncharted, nawet nie bez mała, ale mega. Kurde. Ewidentnie zadziałało. Ha? Jeszcze to. Piknę.
O ciul. Ło, drzewo się intło. Koniec ammo. Ciul. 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 Lol, jak on przeżył? Czym szarańcza zajmuje się w wolnym czasie? Pewnie wypasem bydła. Zbierają znaczki. Co innego mogą robić? Nie. Streamy oglądają. Tower's just up ahead. Na Don't Hitboxie stop. i na Twitchu. Can someone help me with this? Patrzcie, baba mi pomogła, jaka ona jest silna. O, przepraszam, aż mi się czykło. Czykło. Walls here! Oh shit! Don't let him touch you! We have to get to the tower! Keep going! Pewnie feministka. Oh shit! Don't let him touch you! We have to get to the tower! Time to move! Trochę mnie kopło. O, Keep going! nie, po co ja się w ten prąd wjebałem? Spopieliło mnie. Ale aż oczy bolą od tego, nie? Oh shit! Don't let him touch you! Time to move! We have to get to the tower! Kurde. Ej, to jest ciężki moment, jeden z cięższych. Oh shit! Don't let him touch you! Time to move! We have to get to the tower! Keep going! Kuźwa. Już pod końcówką normalnie. Trzeba tak na lewo więcej może iść. Oh shit! Don't let him touch you! Wiesz, We have to get to the tower! Time to move! ajajajaj, one się tak rozchodzą tutaj. Dobra, dobra, Everyone, come on, get inside! dobra. Tower's coming down! Akt puk puk. O, teraz na przykład widziałem na OBS-ie, jak Everyone all spadły right? klatki na think chwilę. so. No, ale trzeba to jakoś przeboleć. Storm wall passed, but we just lost our Whoa. way up. Jak mnie... There's another service tower up ahead. Teraz się Follow muszą me. oczy przyzwyczaić. W nowego So, is it BF-a just nie me, or grasz. does it feel like No, this jak entire widać, planet is trying to kill gram w us? co innego. Definitely not just you. Last I heard, the COG was blaming the bad weather on holes in the planetary crust. Before that, it was sunspots. Then atmospheric distortion. Who the hell knows? Kurde, przy tej grze to... Każda będzie wyglądała tak przeciętnie. To jest normalnie... Jak to mówi młodzież? Sztosik. Well, look at that. One of Jen's birds went down. Nowy BF śmierci. Nie no. Proszę nie tego. Got it. Nie szkalować. Ale no nie no, ja nawet nie mam EA Access, to nie ma o czym gadać. I'll take that. Nie ma o czym gadać. Ej, zajebali mi amunicję, poważnie. Pały. Dawaj to. Perkator 3000.
No i będzie akcja. Gotta No, get more swords. no i jest. Czekajcie, trzeba to zamknąć. Uh-oh. No, little help. I'll help you out. I got a juvie. O, przetargałem go, ale... Come on, pack and fight. Down in front. Teraz ja. LOL! No. Trzymaj się, Mati. Kurde. Spaliłem. Hono. Got a juvie. Okay, we're clear. Let's get inside that tower. No i Main dobre. gates at the top. A, no. Lancera zawsze. A little help here? Kosa, kosa, kosa. So, Marcus, it seems like you've been here before. A long time ago. Official cog business, you could say. That doesn't sound like fun. It wasn't. Tutaj był? To były jakieś misje? Kurde, ja tego nie pamiętam. Czy jestem w 1/4? Znaczy myślę, że jestem za połową. Orientacyjnie. Okay, this might be a problem. No, to może być problem. This whole place is infested. Then we clear it out. Tak zwana flanka taktyczna nastąpiła. More of them incoming. O, Look out! Sniper! gdzie jest snajper? O. Gdy też luju nie masz co robić. No, ludzie, dajcie żyć. Got a drone. Catch! Got it. Great. Back in your neck. Ty już leż. Kuźwa. Watch that drone. Gdzie były czarne burgery? A, w Bytomiu, w Zeltrze.
Shelter się nazywa. Mówię, a znowu rozpierdala cały kosmos. No tak, najlepszy film. O, czekajcie, I've got a message. Message. No, czekajcie chwilę i no. Ej, nie mogę dać, żeby postać sama szła. No, niestety nie mogę. Powinna być taka opcja, autopilota. A w ogóle najlepiej, żeby się gra sama przechodziła. Było takie coś na Wii U, pamiętam, że się klikało, znaczy, że po prostu można było misje pominąć niektóre. Głupie, ale... Ktoś pewnie skorzystał. Jakieś... nuby. Siema, Rychu. I got it. Let's get inside. Dobra. Mogę zeskoczyć jakoś? Oczywiście nie, bo bym sobie zrobił kuku. O kurde, jak to teraz... Łoje, co się dzieje? Widzicie? Ej, wczoraj to działało lepiej. Czy to jest możliwe, żeby... Mi w grze działa 60 klatek, a na OBS-ie są takie jakieś ściny. Czy to jest możliwe, żeby 4 giga RAMu mniej robiło coś takiego? Ja, trochę mi się nie chce wierzyć. Ale może. No ale kurde, tak wynikło z tym ramem, no. Tragiczna sprawa wynikła. Wow. I bet no one's even been in here since the war. Not even to recover the bodies? After the war, we weren't thinking about Wytywanie ekranu to robi. No dobra, ale kurde, to nie od wczoraj. Come on. Znaczy, no This way. wczoraj było przechwytywanie ekranu i było lepiej. Nie było takich... Tak, oddałem RAM. Co się stało z RAM-em? No nic się nie stało, tylko że zamówiłem sobie 8 giga RAMu, a dostałem 4, no i napisałem tam o co kaman. No i no, był błąd w tytule aukcji i takiego RAMu o takim oznaczeniu, żeby był 8 giga, to my nie mamy. Sweet. No i to tyle. I dzisiaj wdupiłem do paczkomatu i bierzcie se to. Tak to było. I to im dojdzie, oni mi oddadzą hajs. Trzymaj się, Agix, dobrej nocy. I sobie będę mógł dopiero jakiś RAM zamówić. I sobie jakieś 8 giga zamówię wreszcie. Porządne. No Troll Guy, no na innych streamach tak samo pewnie, no chyba że OBS-em, chyba że X-Splitem streamuje ktoś, ale... Że Yuhi chyba X-Splitem streamuje? Nie wiem, ale no większość OBS-em, no a po prostu w OBS-ie nie idzie tego przechwycić jako gra, nie współpracuje to dobrze z OBS-em, no niestety. Czekajcie, bo mi zaraz rozdupiri. Za dużo się dzieje. Ja nie ogarniam tylu wątków. DDR 3. Whatever it is, put it back in its hole. Co to jest? Jaki dupny. Ja. What the fuck? Ej, plemniory jakieś. Wait till it's open. Czekajcie, aż się otworzy. To jak u dziewczyny. Ej, to wszystko idzie we mnie. Kurde, to jest...
Już wiecie co to jest bydlak. Kurde, to jest prawdziwy bydlak. No otwieraj się. A, zaciąłem. Wait till it's open! O, jak przyspieszył. Ej, właśnie, jakby mu tutaj... Ja, to nie tak miało Kurde, szefie. No to elo. Whatever it is, put it back in its Czekajcie. hole. A jakby tak... Ja! To je dobre. To je dobre. To jest zajebisty motyw. Aj. Kurde, i no on mu się te ataki zmieniają. O, fajnie padł, zgniata na jednego takiego... Jak kurde, jak wsze. Ha. A tu pali. O nie! Siema, panie zagadka. Kurde, jak widać, możemy zginąć na wiele rozmaitych sposobów. Whatever it is, put it back in its hole. Aż mu się hepło. DDR3, no mówię. Jakoś źle poszło. No, dowej. A nie! Whatever it is, put it back in its hole. Ej, ciężkie, kurde. Całkowicie. Kurde, byku. Smyku. Trochę ała. Big guy's down. Big? That thing was like a walking aircraft carrier.
Pado. Yeah, let's go. Walking aircraft carrier. O, jaki deszcz słodki. So that's where we're going, huh? Hope it has an elevator. Hey, Marcus. You coming? A co Markusowi się tu przypomina? Ej, kurde. When you were here with the cog, what happened? Bo ja tego... This dam powered the last of the Cogs Ja tego nie factories. pamiętam. We got here right before it fell. Exfiltration mission. A few dozen gears were trapped inside. So, A bo how'd you tego get nie home? było pokazane. I didn't. Nie, to tego chyba nie było wcześniej, mi się wydaje. O, akt 4, rozdział... Nie, akt 4, rozdział 4. Dobrze, brak mocy. Ale ja sobie tu zakończę nagrywanie i moi drodzy, będziemy kontynuować. Przepraszam, jak mi się czeka w kolejnym odcinku na YouTubie. Dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę, trzymcie się. Pa, pa.